Halo, selamat pagi, siang, sore, malam, bolo-bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Indonesia Jalan-Jalan ya. Kali ini aku bersama keluargaku mau camping ya. Camping ceria biasa, camping ceria. Jangan lupa ikuti terus perjalanan kita, jangan bosen-bosen nonton video-video kita. Ya mungkin channel ini masih channel belajar ya. Dan jangan lupa tetap subscribe, like, share, dan komen. Komennya sembarang. Di sini tempatnya sing tak buat istirahat iki tempatnya kayak balai tani. Di suatu tempat daerah desanya kayak lihatannya di semen, desa semen. Ini tempatnya. Dalam. Om, jangan lupa subscribe. Kalau nonton video jangan lupa di skip, jangan di skip ya, kata ini anakku ini. Ini pemandangannya itu jalan, ning sana itu jalan, sana jalan, sini sawah, dan sebelah sana nggak kelihatan. Sebelah sana itu kelihatan puncaknya, itu puncak sejati Gunung Kelut. Kita sekarang lokasi berada di sebelah timurnya Kelut ya, Gunung Kelut Kediri. Situ view di sini sawah-sawah enak, mencari air guys, buat cuci tangan gitu, gak air minum ya, buat cuci tangan lagi banyu. Mas, hati-hati.
kondisi hujan. Kita kayak di, soalnya kan awning tuh kan kecil, jadi ya gini kondisi hujan cukup lebat. Dan di bawah ini ternyata jalur air, guys. Kondisi hujan kayak di, soalnya kan awning itu kan kecil, jadi ya gini kondisi hujan cukup lebat. Dan di bawah ini ternyata jalur air, guys.